Алдын районун кайгырчыт Анастасия Дубова Россия 5 бастын кайгырчыттарын аксаныгар кидди. 17-те 16-сас тақ спортсмен орталыргар Сыктывкар коракы тылыбыт бүтін Россия тағы күрақтығыға 5 километр ұны классической силінен сүйруге сақа күйға спортмастыргар кандидат норматын толырды. Онын бастыңдар аксаныргар керер хедісті. Салғы республика спортивной олағын коллегам Нюрбияна Егорова ғырдатар. Өтеу күнінен спорт министерствіті ағынар әрекетігінші 16 сыл түміктерін тағарда ол күрдік бұйыл олған тағымнақ күрақтығылар болан астылар. Нүрінгіріға спорт күхіні көрімлергері үхіз спартакияда 6 сазия оғылырын 10 юта көңіл тұстуға Россия чемпионата. Бұ сайын Рияды Жанейраға ұталы бұт олимпийскай, өна паралимпийскай 10 юларға сәтті спортсмен путевка тұппыта. Бұ сыл түмігінен 119 метал кәлі 10 тон инвалид спортсменнар 111 нағарғаданы тұттылар. Саңа олимпийскай әргерге білімнені программатығар 10 сәтті керді. Үйнер сыл бір ұлыған тәрәхінінен Сурдлимпиадаға талығыға, көңіл тұстуға Россия чемпионата олыңы ұйға жүкізкайға ұтылы. Бұны келі спорт министерствәтін тәрілтелерін ведомстволарын салаячылара оны спортивный сұрналыстар 10 егер керер сыл бастың спортсмендарын талылар. Кестелен қолыстағын нематынан қаз бірді кейі бәйтін іспейгін оңырды, бұз бейік барды чуоттанан, суоттанан 10 егер кемнях кербіттері чемпионар балырғар артанна. Намыңа қапсағажыттарға сыл түміктер сүрін көрақтыра федерация Кубаға болан аста. Республика чемпионатын түмігінен 10 хаманда талылан кербіте, өрі күрілі 2 күн түмігінен өйе білу хамандатар әлі бастан опсай 5 Кубақ қағайыны болла. Екіскен намынар үхіскә жақускай қапсағажыттара тағыстылар. Бұд формеден аттамы текіз түгілін ұтылар бұстапқа жарбанқа сарсырды сәттен арча асқа министер Георгий Балакшыны күтті сәрекеттен сағаланна. Бүкін фитнес инструктордар, тренердар, спортивный клубтар, федерациялар күттіні ұлылар үгіз мастер-класс көрдірділер. Аны сайын ұтылар манчара оңютын презентацията болан аста, әдір спортсменға дробетін көнірілгір тұхайлы бұд ахмал аукциону ұттылар. Нева өрі сүрдігар екі гроссмейстер саха сәреттен Николай Стручков, онына Беларусияттан Евгений Кондраченко көн көрсүйлері болан аста. Әтер болаққа бөнені Кондраченко Санкт-Петербург добачыттарығар үңірі бірақ бұта. Бәтіні бігігі ғрысмейстер бұт Николай Стручков ұлым бұта. 6-14 қарақтағы добат бұрабылатынан микромач 101 ақсаңға Николай Тухатығар түміктенді. Художественный гимнастикаға республикаға басты рейхін күрақтығы 90 спорт кейінігер ұтылынна. Джокускайттан, Мирнеттен, Нирингриттан 2-6 сұлтаруық күргіттар күттіңі ұлылар. Кайлақтар аны саас олыңыға Дальне Восток күрақтығы дегер барықтыра. Оны түмікке. Бағыстыр бүтігер Нюргун Александровка, онына Егор Панамаревка сетігілерін ехін нарутры керділерінаға кластақ спорт мастера аты еңгерділер. Манан спорт соныларын түмік түйбін. Көрсе қадері.